¿Cómo es eso? ¿Qué es lo que vas a cocinar? Nada. ¿Ah? ¿Y por qué tener esta fogata? ¿Ah? ¿Por qué tener esta fogata? ¿Ah? ¿Qué quieres que... Incluso hay establos para que vos no ganes. En el campo antiguo tienen que dejar caballos para Famoso lago de Milton. Lago de Salvador. En El Salvador no están lagos así, ¿no? Vos no conoces. ¿Quieres ir a conocer a El Salvador? ¿Ah? ¿Por qué? ¿Ah? ¿No quieres ir a conocer a El Salvador? ¿Ah? Jeffrey. Oh. Escogiendo un día para acampar. Aquí entre Rhode Island y Boston. Hoy está solo, todo, no hay mucha visita porque no es día feriado. ¿Qué dijiste? Pero ya menos le ponen los sobacos a las veces en la cara y Hace 5 años compré esa hamaca, hasta hoy la estoy estrenando. por eso ni ven novela, pues llama. ¿Cuál es eso, pues? No, hombre, Ni novela, veo. Bueno, y no es mentira que hace 5 años compré esa hamaca y yo tenía otra y se la regalé a quién. Lo que voy a saber. ¿Una pregunta? ¿Pregunta o...? Por eso que yo tenía 2 hamacas. Ah, para que Arturo, pues. Ya. Ahí está Junior. Saludos, Junior. Saludo al canal de Boston MATV. Suscríbanse para ver a esa mamacita, miren. Dejar de estar sacando. Claro que sí, yo lo subo. No, Sí. no puedes subirlo porque lo censuran eso.
No, solo me mandan una sugerencia. No, ¿Sí? pues. De malas palabras, no. Aquí el chef Kevin Gabriel, Yo no soy Kevin. Jeffrey Alexi, el chef. Siempre le cambia el nombre a los hijos. Miren qué rico. Lástima que el fuego está rico, la carne ya la comimos. La carne ya se acabó. Solo la fogata. Los elotes ya se acabaron también. Ya no hay. Jerry, ¿qué es lo que vas a cocinar? ¿Ah? ¿Nada? ¿Sí? Ok, mira, vení. Hasta cuando esté en 11, me lo cortas, ¿ok? Me voy a echar una siestilla yo a la máquina. Ahí grabás ahí, aquí, ve. Más. Jeffrey, ahí me grabás cuando yo me vaya. No, aquí agarrarlo y así. No. ¿Ah? Decí alguien. ¿Ah? Decí alguien. Decía alguien, no, si tú solo grabas, no, tú no dices nada. ¿Ok? Tú solo grabas. Yo me voy a acostar allá a tomarme una mi cervecita. Al suave, relax. ¿Ah? ¿No? Eso es lo que a mí me falta, fíjate. Tener un camarógrafo. Porque, o sea... No, porque yo quiero ser, o sea, yo quiero ser protagonista, no camarógrafo. Yo para protagonista tengo un poquito de dinámica allí, cualquier cosa yo me invento. O sea, tener, pero no. Yo con un camarógrafo bien chingón. A comerme un jalapeño. Un chile habanero. Ahí con una michelita. Invitándolos a que vengan a pasear aquí, a disfrutar, por lo menos una tarde que esté caliente, no así como hoy. Sí, porque ni mañana no podía ir. No. Vaya, los tapalos están las tías, dice. ¿No pica? Ay, ya lo cayó la mía. Lo cayó la mía. ¿Qué? Lo cayó la mía. No wood. ¿No va? No wood. Causes forest fires. Oh, okay. Alright? Oh, okay. You want to take that one out and throw it in the water, please? The long one? Yeah. Right now, please. It needs to be in the water. Yes. Okay? It can't be here. None of this can be burning. Yeah. Yeah. Okay. So I want to get this out. Yeah. Causes sparks. It goes into the woods. Yeah. The woods will catch on fire, okay? So let's get that out. All right, maybe use that stick to knock the rest of the logs out first. Yeah.
Let's get them out. I'll get some water. Thank you. Jeffrey. Some of you young boys, you go, here's some water here. You got water there? Yeah. Would you get some water for me, please? Oh, we've got water. Yeah. That's enough? Yeah. I don't think so. You got to pour it out. Are you drinking that? Is that your drinking water? No. You don't want to? Do you drink that water? Well, what are you going to drink? We have. You can't drink the pond water. Go bring up some pond water and save that to drink. You want to have water, right? Okay, so you save that. He's going to go get that. You can't drink that. We're going to put that fire out. You have carbone? You got enough carbone? You got enough? You all right? Yeah, okay. Well, put it on top of that wood now. All right? Yeah. What'll happen is the wood. Are you cooking still? Yeah. Put the charcoal on the wood. No. You'll hurt yourself. Are you going to put the charcoal on that? The charcoal keeps sparks down. It's over, so you're not going to be. You don't want to make mud right in front of where you're going to be cooking. Pour it. Pour it out. That's going to spend the day doing that. Pour the water right on. There you go. Get everything wet. There you go. Good. Hold it. Put it over. Turn that way also. There you go. Turn the water on. We don't have enough rain here. The forest is very dry. So spark goes up there. Boom. For me and you. Pour the rest of it on. It's alright. You don't have to save that water. It's not going to do anything. There you go. Alright, good. Alright. If you need more carbone, you go down to Route 138 down there at the Shell station. They sell them. Okay. All right. Thank you. Thank you. Así la rellenan. Digo, también que por la cerveza también la migra. ¿Será que nos cayó la migra? ¿Y será que que no tengo cerveza? No. La migra sí. No, ellos lo que cuidan es la madera. No, tienes razón, maestro. No. Ellos cuidan la madera, que no es la quema. ¿Qué? Ya podemos ir a traer carbón, se lo acaba el carbón. Podemos ir a traer aquí a no sé cuántos minutos al carbón y podemos ir a comprar. Cuando tenga, ¿cuánto tiene ya? 14. Ya amigos, como ya vieron ustedes, la vida en Estados Unidos. Me cayó la migración por estar quemando estos palitos. Me pusieron un gran complaint. Espero que les guste el video. Si les gusta, suscríbanse y denle mucho like. Bye bye. Cuídense.